The DC Amalawi kuna kulikonse kumene muli tayimisakaye ma program onse tikufuna tikupasireni breaking news imene ikuchitika padakali pano. Anthu aja monga amene takhala tikunenera, anthu amene alandidwa malo awo ku Kasasire ku Nkhata Bay kumene takhala ife Amalawi First komanso anthu ena akufuna kwabwino akuperekako chithandizo kumenenso mwina boma iliri la DPP lidapita, akuluakulu awo adapita ndikukapereka hope kwa anthu amenewa. Tikunena pano pakana lero anthu amenewa sadalandire chithandizo china chilichonse, adalandidwa malo awo ndi ame. As we talk now, anthu anyamuka 1 am, azimayi ndi ana ang'onoang'ono ndi zikwama zawo akuyenda wapansi kuchokera ku Kasasire kutali kwambiri, kuyenda wapansi kupita ku Capitol Hill. Kodi Malawi amene timamufuna uja ndi ameneyi? Ndipemphe inu apolisi, ndipemphe kuboma, ndipemphenso komanso President Arthur Peter Mutharika kuti chonde thandizani ndithu mwa msanga ngati kuli kuthekera kuti anthu amene wamuonane nawo, tumizani ma transport kuti akawatenge anthu amene ayamba kuyenda pansi 1 am. Tangoganizana anthu alibe chakudya komanso azimayi ndi ana ang'onoang'ono. Ulendo woyenda wapansi usiku ngati nthawi zino, kodi anthu amenewa afika ali moyo? Tikamakusankhani m'maudindomu timasankha chifukwa choonera kuti timadziwa kunena kuti inu akuluakulu asogoleri ndi amene mungathe kuthandiza anthu. Nkhani ya ku Kasasire tidayambira kalekale, amatchalichi anenapo, anthu osiyanasiyana anenapo, mabishopu alankhulapo, ama-activist alankhulapo, othandiza athandizapo. Koma pakana lero anthu amene aja sadathandizidwebe, adalandidwa malo awo ndi ame. Chikhaliye nicho ame wali ndi malo ambirimbiri kumene akhoza kupita kukapanga ku training yawo, kukapanga ku zichito zawo zokhuzana ndi ntchito yawo ya ame. Koma malo amene wawa ndi malo amene akuzunza anthu pakana lero. Ngakhale anthu atakhala ndithu pa msasa umene wa CCAB ku Kasasire, pakana lero palibe amene anapita kuwandale kukawathandiza. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ineyo zikundikhuza mu mtima ngati president wa anthu osauka kunena kuti aboma tapanga ni machawi. Tikupempheni inu Inspector General of the Malawi Police komanso a Deputy Inspector General of the Malawi Police, our operations tathamangani, kapena inu a DPP kukuyimbirani soni mafoni maminisa simukuyankha mafoni. Timafuna tikuziwiseni zimene zosakhala kupempha ndalama, koma kukuziwisani kunena kuti Amalawi aja adakuvoterani aja akuyenda wapansi kuchokera ku Kasasire ati akupita ku Capitol Hill kuti akakumane ndi President Arthur Peter Mutharika kuti akalongosole mavuto awo. Koma nanga zimakhala choncho? Kodi kumpoto uku kumene kukulibe kwa asogoleri, kodi ma DC mukupanga chani? Kodi inu Amalawi makamaka asogoleri munakhala bwanji? Zinthu zikachitika simatha kuthamanga ndi kuchita solve problem, kuchita resolve ma issues ya anthu. Taona lero amayi, ana ang'onoang'ono oberekedwa kumbuyo, komanso anthu okalamba akuyenda wapansi kuchokera ku Kasasire kupita ku Capitol Hill. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Tipemphe inu amatraki kapena amalole amene muti muwapeze anthu amenewa, chonde athandizeni kuwanyamula chifukwa kuli azimayi ndi ana, anthu olumala okalamba abajatakati kunena nthawi yonseyi kuti inu aboma, boma la MCP pakana lidapita osapangapo kanthu. Inunso aboma la DPP tidakupemphani inu thandizani anthu aku Kasasire muabwezere malo awo, ndipo umboni ulipo wokwanira kuti malowo sanali ame, malowo ndi anthuwo. Koma pakana lero ndithu mwalimba mtima inu zona. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti Malawi munomo sitimatha kuganizira anthu osauka. Tangoganizirani iniyo siku la leroli in modern world kwa anthu kumakayenda wapansi kuchokera ku Kasasire kuzafika ati kulilongwe. Kodi anthu amene wazafika liti? Kodi afika ali moyo? Kodi anthu amene wakamwalira munsewu tipereka pikicha yanji ngati dziko ku dziko ilo kapena pa dziko lapansi? The DC President wa anthu osauka oyamba kuno ku Malawi, the most and deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tieni tonse tigawe audio imene imagulu osiyanasiyana komanso kuboma konko amene muli ni mafoni ama ministers. Anthu aja ku Kasasire
akuvutika kwambiri ndipo akuyenda wapansi usiku uno tikunena pano akudusa muchikangawa.